La mal, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn gee kɛ diaal, yɛn i̱ diaal liŋ a lɛr tɔ ti kɛ ni. Anan dan yɛ tɔ luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛɛl kä ni kɛ liɛŋdun kɛ lɛr diaal kä mi nɛ kɛ yɛ. An kɔn tëëkɛ ruac mi gɔaa mi ka̱m mi yɛ kä go̱o̱r bia rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ, ruac ɛmɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ki̱i̱dan diaal. Nɔmɔ ta̱a̱ dan cäŋ rɔ nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kɛnɛ kä South Sudan a ko̱o̱r wuri ti kɔ̱kiɛn, bä kä Gambɛla wuri ti kɔ̱kiɛn dɛ ŋäc kɔn gɛ. Ɣän ɣän nuäärä ca ka̱n cik kɛn ci ka̱n thok kɛ wal ci ka̱n a pal ci ka̱n ciaŋ nuäärä mi wal ci ka̱n a gɛr. Nɔmɔ go̱o̱r kɔn a dee kɔn lo̱k kɛ ciaŋ nuäärä mi wal ɛ ɣöö bi nɔɔc cuɔ̱ŋ la kɛr. Kɛ ca nuäär kɔk kɛ yio̱w. Kɛ ca nuäär wut kɔk kɛ kuän. Dee jiɛ wä tɔ̱ ja̱ŋ kuän ɛ nak dämuɔr kɛ nak mamadu. Nɔmɔnɛ gärä fi nuäärä jɛ päl, nuäärä bikɛ i̱ cuɔ̱ŋ la nuäärä. Tëëkɛ ruac mi gɔaa mi ca lat ɛ dämandan, ruac ɛmɔnä. Jɛ ruac ɛ gɔ̱nɛ ɛ ɣöö fi nɛy cuɛ ka̱m ni jɛ kä bia liŋ ɛ gɔaa mi dɔ̱ŋ jɛ ram kɛn jɛ liŋ. Nɔmɔnɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɔn nuäärä gɛ kɔn cuɔ̱ŋ la kɛl. Cɛ gɔaa ɣöö ba i̱ ka̱m ŋɔ̱m ja̱ŋ, ja̱ŋ kuänä wär. Ɣöö nak ciɛ mɔɔrä. Kiɛ wä waŋ duel, duel ɛ tɔ̱ ciɛ mɔɔrä wä waŋ ɛ. Bikɛ wä ka̱y raak kiɛ bikɛ waŋ duel. Kiɛ waŋ ciɛ mɔɔrä waŋ bikɛ duel. Bä i̱ moc kɛ kuan. Nɔmɔnɛ ɛ nyoth ɛ jɛ wä pial wä dak kɛ ji̱ ram mɔ. Ji̱ ram mi jiök ɛ wär wä nak ciɛ mɔɔrä. Kiɛ wä nak nɛɛkun. Ɣöö jɛn ta̱a̱ kulɛ te thi̱n ɛn täämɛ. La jakä ni gat wec ba jak wecdiɛn, ɛ jɛn bi nɛɛkiɛn wä juɔc raar duel iŋuɔ, ɛ jɛn bi duel ciɛ ma nɔ cuathɔ. Ɛnɔnɔ, ɛ jɛn ta̱a̱ lɛt ɛn täämɛ kä South Sudan. Ɛn ɣöö ɛn wec ɛn täämɛ wec mi te kɔr ɛn täämɛ la jakä ni gatdɛ. Either ba jakä la dec kiɛ ba jakä la kuäär. Ciɛ muɔrä wec dueeni kä raar duelikiɛn waŋ duelkiɛn. Nakä. Kä bi nɔk. Nɔmɔ ni nyothɛ jɛ nɔ pɛlu daga. Kä mi nɛy kɔn a bɛ ciaŋ mɛ wan. Dhɔr mi di̱i̱t. Mi puɔt na. Mi cɛ puɔt. Tëëkɛ ti la go̱o̱r ɔ bi lat kɛ jɛ. Duŋni ɔ tëëkɛ ti ca cup thi̱n ɛnɛ kä ciaŋ ŋɔ̱r mɛ wal mi ti dhɔl jiɛ tɔ̱r bi gua̱a̱ cik ɔ yien kä dey. Ɛn gat ɔ puɔ̱n ɛ, gat ɔ puɔ̱ dhɔl diaal ni dee puɔ̱dɛ la ka ruacɛ. Kiɛ la ka jak ɛn ɔ ba yɛ lɛt kä ŋɔt jiɛ tɔ̱r kä. Tëëkɛ ti ca cup thi̱n ɛnɛ cäŋ kiɛ lɛt la ran a lɔ kiɛŋ dual di̱t di̱t cäŋ puɔ̱dɛ jɛ cäŋ puɔ̱dɛ nɛ diaal. A diɛn a kui̱ la nɛn dhɔl mi di̱i̱t dɔ̱ŋ dee wä tɔ. Lɛl na mɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wä lat jɛ kɛ puɔ̱dɛ ji̱, puɔ̱dɛ ji̱ bɛ ji̱ jiök la ni kɛ puɔ̱dɛ ji̱. Nɔmɔ ci dhɔl a nɔm ŋi̱dan cäŋ ram puɔ̱t la lo̱k inɔ. Go̱r ɔ di inɔ di in a ka̱n di nɛ nuäär diaal te kui̱ kum mi ŋäc nɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ te buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ pɛny. Dunɔ ɛn buɔ̱mdun ɛmɔ ni ca buɔ̱m mi thil luɔt kɛ ca kul jiök ni yɛ tɔ la kula jiök ni ran tɔ i̱ wär kä ciɛ mɔɔr i̱ wä näkä kɛ kuäär. Kuäär mi di jäŋ ni wän. Cäŋ kan cäŋ kɛn wä kɛ wä i̱ bi ciɛ mɔɔr wä näk mi ti kɛl kɛ ciɛ mɔɔr. Ci jɔk di ci riɛt ciɛ mɔɔr kul gaakɛ jɛ ram mɔ kuäär mɔ di jäŋ ni wän. Dunɔ kuäär la ran mɔ yɛ kɛ kuäär kɛ kul i̱ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy ku kɛl. Min cual kɛ ran honorable kɛ representative kɛ parliament. Ɔ ji̱n ku represent dur mi bi thi̱n kiɛ nɛɛkun. Ca dee mi kuany la representative mi ku represent nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ jɛ nɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La jak kuany kɛ la representative kä tëëkɛ thok duëël i̱ bi thi̱n. Ɛn thok duëël wun mi ku ilɛ thuk bi ji̱n kä lɔt representative ŋa̱a̱nɛ. Cäŋ ci nɛɛkun ciɛ wä thɔk. Nɔmɔ go̱r rɔ di yɛn ɛ car honorable ɛ ram respective person. Mi bi cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn, bɛ cuɔ̱ŋ nɛɛnikiɛn bɛ gaŋ, ɛn mi thil lɔ kä nɛɛkiɛn bɛ lat kä parliament gua̱a̱ lat kä ŋɔɔk kɛn. A jɛn ram mɔni kual cɔl ɛ honorable ɛnɛ. Ɔ jɛn cuŋ kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn. Riɛk tin jäk nɛɛkiɛn kɛ bɛ kä lat, ba kä lat kä nɛɛkiɛn. Mi thilɛ nɛɛkiɛn duël wal, bɛ wä nɛɛkɔ thilɛ kɛ duël wal, wecda thilɛ duël wal. Thilɛ duël gɔ̱r kä mi gɔaa, thilɛ car. Tɔ̱ bɛ kä lat. Thilɛ pi̱w ti gɔw. Ɛ jɛn wä bi ruac kɛ kui̱ nɛɛnikun i̱ cia. Ɛ jɛn bä kulɛ jɔɔc ɛ cuŋ kɛɛl kɛ nɛɛkun. Ɛn täämɛ bi kɔn kɛ video dan. Wä rɔ pal piny kɛ can te kɛɛl, can mi lat kɛ dämandan can i̱ liŋ ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan diaal. Bia te mal. Na walɛ cä ben let, tɛkɛ määni kua̱ puɔl ɣöö määth kä South Sudan ɛmɔ, ka luɔt ɛ kanɛ ni jɛ gɔaa. Malɛ ca yɔt kä. Ala wä ɣän ca jɛ kä telephone, ca jɛ kä message ni di cuɔp kɛ rɛw. But cuɔ kulɛ go̱r wä bä luɔt bä kulɛ jiɛ wä iŋu. But cɛ luɔ̱ŋ kɛ ram mi ci ŋä yɔt kä mi dɔ̱ŋ dee wä kulɛ moc kɛ good information. Kanɛ luɔ̱ŋ kɛ jiäk lakin nɛy ti kɔn ca moc kɛ message ni. Ɣän bä lɛ share kɛ yɛ bia lɛ wä go̱r kui̱ mi. Kɛ mi lɛ rɔɔdɛ bɛ dhäp. Jɛn, but min di̱t ni jɛn ɣän share kä group ni kɔn. Share kä group ni kɔn ko ram mi a dɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ yɛn, dɔ̱ŋ bɛ lɛ bi jiɛn walɛ. Ai, malɛ, malɛ, Nuɛrɛ kɛl, Nuɛrɛ kɛl. Cä message ni kun tha̱a̱ŋ wani cä ka nɛɛnɛ. But yɔ mi cä wee wakä nɛ mi wakä gui la wee mi gamɛ jɔwdɛ kui̱ mɛ. Nuɛrɛ kɛl. Dhɔ Nuɛrɛ ɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cia message cia embrace. Kä dɔ̱ŋ cia liŋ jɛn that way. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thaban, aŋu dee ka̱n wä kä issue mɔ. Mɔ lar yɛ mɔ. Dee kɔn thiec ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ a bum kɛ kui̱ ciɛ mandan kä Pangak. Mi ji̱ ram ci ben kä Facebook dee ni wän, ci ɛn tämɛ, bi thur mi nan in, min cä post bi a wä ji̱ thi̱n. Mi nan in jɛn cuɔ̱ny nan cuc kɛ nɛ kɔn kä Pangak. Kɛ ɣöö Pangak yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ yɛn Nuäär kɔ̱kiɛn. Ciek ji̱ East dɔ̱ŋ kui̱ yɛn Pangak gɔaa. Pangak rɛy yiër. A jɛn dhuɔli ciek kɛ Old Pangak, ciek kɛ New Pangak, ciek kɛ area tiɛn ni kɔn ti lɛl ɛ wä te ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p inɛ. Yɛn nɛy ti kɔn kui̱ yɛn ɛ ri̱wdɛ yiër in Pangak. Mi ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t cikɛ ben ɛ cikɛ wä dee wec kä Pangak, ci nɛ kɔn cikɛ wä dee yiër. Condition tekɛ thi̱n, condition bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ bum kɔn Nuääri. Kuäär nɛmɛ ciɛ lät ja̱a̱ŋ kä ciɛ lät tɛ̈t. Nɛy ti kɔn ɛ lat kɛ kɛ, kɛ kɛn gaat kɔn. Min kuecɛ lɔ go̱r, bi rɔɔdu a thiec, duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci gaat kɔn ti tɔ gaat Nuääri. Ca nɔmɔ ca dee lɛ lät. Ku ɛ wä bi ja̱a̱ŋ, ɛ wä bi Nuääri bi wä cieŋ rɛy yiër. Ciɛ mɛ cieŋ rɛy yiër kä Bentiu kɛ all these years. Kä kɛ tɔ̱n tämɛ li̱w kä kɛmni ni thar Jubɛ mi naan. Ciɛ lät ja̱a̱ŋ. Ciɛ lät ja̱a̱ŋ, lät ni ɛ gaat kɔn. Ti la gaat Nuääri. Kɛ kui̱ ɛmɔ banɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ bum. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Ti dɔ̱ŋ ci raan la pa̱a̱t kɛn ɛmɔ. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ bum. Especially ci yɛn nɛy ti kɔn ci understand a meaning kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ lɛ ŋu. Ku bi rɔɔdu a thiec. Te mi wur mi cɔal i̱ Kuɔl Ga̱a̱y. Raan Pangak. Nɛn ni ɛ ruɔ̱k ni ɛ kɛ bieyni. General. Ku biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ca cany ɛ ja̱ŋ to the point where la ka̱p ni ji̱. Gua̱a̱th nan ti thi̱n ba i̱ wä yuɔr wi̱i̱ kuëër. Ɛ general. Li̱wɛ kä jiec. Ba wä jiɔp päl li̱wɛ du ba i̱ wä kuany la commissioner. Bi lo̱cni piny ba i̱ wä kuany. Ba i̱ lo̱cni piny. Ci mëë ca kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈. Ca wä nööŋ. Min ma pi̱c ca bi yuɔr piny ŋä ma kääl. Kuɔmɛ bi diël kɛ Nuääri. Jɛn tëëk ti kɔn thi̱n ɛ. Ɛn walɛ, ɛmɛ kualɛ jiöni yɛ tɛk kɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ. Ɛ te Majök Gatluak ciɛ yɛn gar lɔɔkä mi la la̱r kɛ yɛ yɛn i̱ wän. Ɛ wän dhɔran ɛmɛ bɛ te riɛk very soon. Majök Gatluak ɣän i̱ cia nɛn ɛ cop rɛy lɔɔkä walɛ. Mɛ bi Majök ɛ bɛ rɛy lɔɔkä mɛ. Tëëkɛ diey ni wuɔ̱ɔ̱run tëëkɛ ram mi cieŋ moc kɛ message. Yɛn jiɔk ɛ luk a dee mi a jiɛn kä Jubɛ ni ɛ kɔn kui̱ nɛy gua̱a̱k wee thi̱n ɔ. Ɛn tämɛ bi naan ca ben jiö dee mɔ nɛy ti kɔn ŋuan ni kɛ rɛydiɛn kɛ dho̱l Murle. Cɛ bi jɔɔny direction kɛ ɣöö ci na jiök kɛ la kä guɛy kɛ ɣöö direction diɛn bi wee kɛ. Cɛ bi jɔɔny ɣöö ɛn dee nan ɛn jiɛn kä Jubɛ walɛ. Ca rɛydiɛn moc kɛ ji̱ Uganda, ca rɛydiɛn moc kɛ ji̱ kui̱ Jubɛ ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ni dee ni kumɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cäpɛ ca kulɛ lɛl ɛ kɛn ɛn tämɛ. Ɛn ɛmɛ lɛl kɛn ɔ la jakɛ kua̱r kɛ diaal ba jakä ja̱a̱ŋ. Lakin ba nɛy ti kɔn kual cuɔr rɛydiɛn bikɛ cuak kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Cɛ jɔɔc wä thɔrbiɛli mi nan ci raan wä jiö thɔrbiɛli la wäl. La gilɛm ni ti kɔn ca kɛ cok kɛ dee ni. Cɛ bi jɔɔc in tämɛ wä majority of them kɛ dhol Murle. Wa cikɛ ben ŋɛn direction mɔ wä Murle. Bia ku connect. Bia dɔk ni kɛ bia ku connect. Yɛn gar lɔkä. Bia ku connect. Ci Majuk ben walɛ. Ca dee ni Murle ca kä lony ni. Ani kuɛ dɔk ni kɛ kuɛ connect. Bɛ pee wen inɔmɔ. Koni kɛ guɔ̱m cikɛ ci wä cakɔ yɛ jiök wuni. Riek ga̱a̱cdun ɛmɛ. Kɔn nɛy ti ci yi tik la cuɔr amäthi. Ŋäcnɛ luɔt ɛ gɔaa. Mɔ ruɔ̱n mi cɛ ben kä power ɔ. A tɛkɛ power mi tɔt mi cɛ jiɛ. La tɛk mi la tuɔɔk. Kuɔ pälɛ duŋ ji̱n wä bi di̱i̱t mi. Ɛn tämɛ dee ma jiɛt rɛy Murle ɣä. Ma kua cɔn dhol Murle diaal jɔɔc kɛ ɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ ca kɛ thol kɛn diaal, ca kɛ thol, ca kɛ thol, ca kɛ la̱th rɛy thɔrbiɛli. Ca kɛ jiök wiaa dhɔrun ɛŋu wa lɛlä. Ɛ wen ɛ bi ɣä pek thi̱n ɔ. Ɛn i̱ bia ku thia̱ŋä. Ko majority of you yɛn gar lɔkä. Kɛ yɛn ɛ Riek Gai Kok thilɛ tɛɛn ɔ. Ɛ jɛn ɛ bɛ duɔl bi duɔl kä Köpɛ. Kɛ bi mi lual bɛ raan moc i̱ ɛ commissioner duŋ SPLM-IO. Gar kuɛn ɛ mi liŋ ni gar. Tämɛ ram ɛ pay woc ɛ Pangak ɛ raan SPLM-IO. Ram ɛ woc ɛ kä Nasir raan SPLM-IO. Ram ɛ woc ɛ kä Makal la governor raan SPLM-IO. Ram ɛ ca woc kä Lɔŋ Cuk raan SPLM-IO. All nɛy diaal la ji̱ SPLM-IO a woc. Ɛ ram mi dee lɛ wi̱i̱ mi nööŋ ɛ i̱ mɔ raan SPLM-IO kä Köpɛ ram mi ti̱ti̱. Tɛ kum ni da̱a̱r rɛw bɛ ja̱r ɛ ria̱a̱c nhial bɛ kum Lual bɛ la̱th. Bɛ ji̱ cop inyuur kä Köpɛ bɛ kum Yiël bɛ la̱th. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ŋa̱n ni kaŋkɛ. Kɛ ŋa̱n ni ti kaŋkɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn gäär. Ɣän ɛn tämɛ jɛn ɣän dee ma kuɛ ben ɔ kɛn gaat Murle kɛn diaal. Ca kɛ thol, ca kɛ thol, ca kɛ thol, ca kɛ la̱th rɛy, ca kɛ la̱th rɛy thɔrbiɛli tin di̱t kɔn. Ka wee nɛ ka wee dhɔriɛn. Ɛ lɛ ŋu ba ɣä lɛ kɛn bi pek wi̱ni. Pan ya wee tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä ka̱n ka̱n. Ka̱n lɛ bä guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Ka̱n kulɛ ŋa̱c wee yɛ pek di. Mëë dan yak ɣɔw la̱r yɛ. Kuɛ cɛ lɛ bi jɔɔc in tämɛ tɛkɛ gua̱th ti ca ku thuŋ bi̱i̱r in tämɛ. Ca wee nɛmɛ Köpɛ. Ca wee nɛmɛ a dɔk bäär. Kä lɛɛr. Kɛ Pariɛŋ kui̱ mi kɛ gua̱a̱th mi yual i̱ kɛ cual i̱ wuŋ nuun duɔ̱ɔ̱r. Wun kuur wä kɛ piny i̱ ka̱a̱ŋ kɔn ti kɛ Tunyä. Ɛn tämɛ gua̱a̱th tɔ kɛ nɛ guɔ̱ɔ̱r kä project duŋ Bol Mel. Kɛnɛ wut i̱ cual i̱ Paul Nam. Nɛmɛ Köpɛ, nɛmɛ Dɔk, nɛmɛ Tunyä. Kɛ piny i̱ ka̱a̱ŋ kɔn ti. Kɛ piny i̱ ka̱a̱ŋ kɔn ti tɛkɛ ji̱ SPLM-IO. Tunyä tɛkɛ ji̱ SPLM-IO. A Köpɛ tɛkɛ ji̱ SPLM-IO. A Dɔk Bäär tɛkɛ ji̱ SPLM-IO. But population wise, a ŋa̱t te thi̱n ɔ kɛ Nuääri. riakä Kööbä bɛ lɛ ŋot ka̱ŋ kɛ jɛ. I̱ commissioner ɛmɔ wëë kä Kööbä mɔ i̱ ran SPLM-IO. Ram mi tetdɛ ɛn tämɛ ca wur yal Kuɔl Ga̱a̱y. Jawa mi lɛl kɛ ji̱ Pangak. Ka̱ŋ kɛ mäth bä ba moc kɛ bi yel kui̱mɛ ba moc kɛ bi dɛɛr kui̱mɛ. Kuɔnɛ Parkul, Parkul tämɛ ca raan kumɛ. Ɛ wä wur mɛni raan Parkul. Mɛ kɔ ji̱n mi ji̱n wär mi tëk, mi ji̱n wär mi tëk ŋi̱n mi tɔt. Kɛ mi tɔt mi go̱r kɛ ɣöö bakɔ thiec kɛ ji̱. Mëë ci Taban wee ɣän ci Riek Machar jɛ woc kä Jubɛ. Taban yɛ ɣɛn wen in tämɛ. Ɛ wen in tɛth thi̱n ɔ. Ɛn ya raan Salva Kiir. Ɛ walɛ di ni jiɔ Parkul. Mi yɛn kɛ ji̱ SPLM-IO diaal. I̱ bi Parkul bä bɛ lɛni te kä Jubɛ i̱ kä ciɛ raan Riek, i̱ ciɛ raan Salva Kiir. Wal nɛ nɛy diaal te kɔn nɛ te rɛy ka Riek Machar. Canɛ ŋa̱c te mɛ tha̱a̱ŋ in li̱w ni kɛn kä sijin. Ca tha̱a̱ŋ in lueŋ ri̱wdiɛn diaal. A lueŋ a kɛm köli ni ruac cikɛ ruac. Mi wi̱i̱ gui̱i̱r an la gui̱i̱r ni ji̱ mum. Cɛ da̱k yɛ cɛ thuɔ̱k. Min ci duɔk kä kɛn te mɛ ram mi ŋot teekä ci duɔk ni köl baŋ. A wälɛ mi lɛ Parkul a wee tɛn in na. I̱ kä cualɛ SPLM-IO. Ku la SPLM-IO in diɛn cien tämɛ liɛŋ jɛ run. I̱ ba ciek i̱ cuali Rial wala cuali Thɛɛr Aŋuɛn. Kilito. I̱ ba wä receive kɛn. Mëë la lät ɛ wur ni̱i̱r Rial Gat Macar, ji̱n Gat Macar. Ɛ ja̱a̱ŋ ti no̱o̱ŋ kɛ. A wurɛ ja̱a̱ŋ ti bi wä la wä mäc kɛ lɛ duurun. Cuɛ nyir diaal kä America cuɛ päl ti kɔn nyir gɔw. Nyir ti gɔw ti ci ri̱wdiɛn gɔ̱a̱r kä India, ci ri̱wdiɛn gɔ̱a̱r kä America. Ti kɛ ɛn thuk da̱a̱r rɛw diaal ŋäc kɛn ŋɛ. Cuɛ ba̱ny ni piny kä America. Te mi yio̱w lo̱cni ciëëni. Cäŋ ram kɛl mi ya nööŋ kä kɛ. Kɛn i̱ diaal ɛ kɔn i̱ ya kulɛ nööŋ. Kä SPLM-IO. Ri̱wdiɛn diaal ɛ temɛ ɛ kɛn ci kulɛ ɣä tään a gɛn Gat Macar. Ɛ kɛn ba rɔw lɛl run ɔ tekɛ kɛ ɣöö tekɛ SPLM-IO bikɛ ben a run kä Jubɛ. Kɛ kui̱ cual i̱ thɛɛrɛ i̱ naŋ ni kä America guɔ̱ɔ̱mɛ. Cuɔ nyin nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔ̱k diaal wä päl kɛ kui̱dɛ nyamɛ cual i̱ thɛɛrɛ. Ɛn temɛ jɛn ɔn ca rɔ ruk ɛn a Parkul ɛ jiök ɛ wur di̱i̱t. Parkul ɛmɛ la jäl ɛ yɔɔny yɔɔny every day. Jɔɔny ɛ jany cɛ riŋ kä Australia, riŋ kä Canada, riŋ kä US. Wur ɛmɛ cäŋ ɛ ben i̱ päl kä duɔ̱ɔ̱rä. Tɛt in temɛ. Kacda jaani kɔn ɛ dee la lan ɛnɔ. Nɛmɛ Taban, nɛmɛ Parkul. Kɛ jɛn yɛmɛ yual i̱ thɛɛrɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Ci nɛy ti ŋuan i̱ jiɛn kä SPLM-IO kɛ duniɛn. Ɛn tämɛ tɛɛdi. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ci nɛy ti ŋuan ɛ nɛy cikɛ jiɛn kä SPLM-IO kɛ duŋdiɛn. Ɛn i̱ kɛn cia enemy duŋ Gat Macar tämɛ. Duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl ɛn i̱ ala kumɛ ciɛ mɔ ja̱ŋ cɛ rɔ unite. Kuɔ jäŋ. Mi la wa ey yɛn. Salva Kiir cieŋ ɛ duaar. Ɛ duaar ja̱a̱ni. Yes. Ɛ duaar ja̱a̱ni lakin liŋ ɛ ruaani ja̱a̱ni. Jɛn ya nuɔ̱ɔ̱ri diaal ya kulɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ päth. Kuɔ liŋ ɛ ruaani ja̱a̱ni. Kä mi ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mi ci ruaani nuɔ̱ɔ̱ri yi liŋ. Dee ruaacdu dee ku liŋ di. Cin tämɛ bɛ ben ɛ wur mi cuali Taban Deng Gai. Ey, Riek Machar ram mi jiääk. Okay. Bi wun wä ni jiääk. Ɛŋu ji̱ rɔ go̱o̱rä? Mɔ ji̱n wut ɛ pucä. Ɛŋu ci wä go̱o̱rä wä Salva Kiir bi ɛ take over? Kuäär di ɛ take over kɔmdɛ. Thilɛ bi leny ji̱. Ey, ji̱ ŋi̱ Riek Machar. Gua̱ni Salva Kiir. What the hell is this? Ɛn kɛ luk mɛ yɛ mi cok wee cuɔ̱ŋ rɔɔn tämɛ. Ɛ kua̱ wee kä dee go̱o̱r gua̱r Riek Machar. Ɛŋa mi lar jɛ wee nuäär. Bi mɔ ben bɛ go̱o̱ri ba̱a̱y. Bi mɔ ben bɛ go̱o̱ri ba̱a̱y. Bi mɔ ben bɛ. Ɛŋa juɔ̱c yɛ? I̱ nuɔ̱ɔ̱ri ba guri ni kuar ja̱a̱ni. Kɛ wec mi go̱o̱r kɔn. Kuɛ la wä mi di̱t jɛn walɛ. Yɛn gaat Akobo mɛ la yɛn ni a lär yɛ mɔ. Akobo ɛ next. Kɛnɛ Dɔk. Rɛy Nuääri in tämɛ. Gua̱th da̱a̱r rɛw ti ɛ jɛn project number 2. Ɣän wi̱cdun a te jɛn ɛ. Ɛ yɛ ca kaŋ kɛ malaria ga̱a̱c tɔ̱. Tämɛ ca la̱r nɛy wä Murle Jandup. Cɛ jiɛɛn ɛ walɛ kä Jubɛ. Dhol Murle diaal yakä thol rɛy yakä Jubɛ. Cakɛ lɛ wärun yakä jiö thɔr biɛli kɛ wäl. But ɛn thiaani tɛɛr ram mi ci ŋä lɛ bi ba̱ny message. Nɛɛrɛ wä actually. A wä thɔr biɛli kɛ wäl ŋuan. Ti wä kä Akobo. A ku wä kä Akobo kiɛ wä kä Murle kiɛ bi wä pee dɔɔr thɔŋä wala bi wä ni. Ɛn go̱rɛ wä bia luɔt bia lɛ. Ku cieŋ ɛmɛ wä gaat Murle. Tämɛ bia wutun kuer piny yɛn. Yɛn ɛ kɔn te kä Akobo. Wu cieŋ ɛ dan. Mëë ci gaat Murle cikɛ ben kä Nasir, cikɛ ben thɔwali, cikɛ wä. Cakɛ wa cakɛ wä lor kä lil kuaŋ wä lɛ. Kɛ celebration in di̱i̱t. Okay. Cɛ ku gɔaa yɛ lɛ lɛ jiääk. But ɛn dee mɔ ca luny kä Jubɛ mɔ. Mɔ wä kä lil kuaŋ wä lɛ, the same lil kuaŋ wä lɛ. Bɛ wä pee weni. Ɛn go̱rɛ wä bia rɔ thiec. Ɛ gaat ɛ kɛ ca mam piny. Ɛ wutdun a te cuŋä. Malɛ rik ga̱a̱c ko̱o̱t te thil gua̱n naŋ na thi̱n. Thilɛ rik ga̱a̱c ko̱o̱t mi dee malɛ kɛ Akobo kä ruaadɛ. Kiɛ kɛ rɛy lɔɔkä kä ruaadɛ kä Junub kɛɛliw tɛ ko̱o̱r. Ram mi te ŋi̱thä ɛ wi̱cdɛ la kuɛ kuk. Ma dee tekɛ Junub kɛɛliw ko̱o̱rä. Ɛ dee bɛ kään rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛ ba wä te ma rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛ leŋu. Ku la wee yɛn diaal yɛn member of Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ka̱ny ni ja̱a̱n ti̱ri ba wee ji̱ ram ɛ thilɛ ji̱ thi̱n. Ji̱ ram ɛ thilɛ ji̱ thi̱n. No. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ma tekɛ rɛy yiëër kä Pangak ɔ banɛ kɛ tim kɔn diaal. Ma li̱w kɛ rɛy yiëër in tämɛ kä Pangak ɔ kɛ ɣöö cakɛ juɔc raar rɛy wi̱i̱. Duŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl cikɛ dee ci tha̱a̱ŋ na cikɛ dee wä li̱w kä Pangak. Duŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Wec Nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Cɛ gua̱a̱ ɣöö tämɛ yɛn young people. I know ɣöö ri̱cnikä. Ri̱cnikä wä nhiam ca bi liŋ. Mi cikɛ jiɔn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ba jiɔn ɣä. Tɛkɛ party mi puɔ ɛn party ni mɔ ŋa kula kuäärɛ. Gari. Ɣän mi cä wee wa̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La cualɛ rɔɔdɛ ɣän Nuäär. Mëë la cualɛ rɔɔdɛ ɣän cualɛ ŋa ŋu ŋa cualɛ Galuk Col. Rɛy lɔɔkä bɛ rɛn ɣän Nuäär. Ɛ party nɛ. Ɛ party mi ti dee cɔl i̱ Nuäärä. Kä kuanɛ lɛ lar wä Nuäärä kɛl. Mi ca Nuäär kä Pangak mi ca juɔc rɛy yiëër. Mi ti kɛ buɔ̱m bi wä biɛ wä luä. Biɛ wä luä in thɔŋä. A ram mi juɔc rɛy yiëër. Ɛn ɛmɛ lot in wä ti kɛ party. Ɛn tämɛ Murle mi ca moc kɛ mäc diaal yɛ kap kɛ mäc kä Jubɛ. Cakɛ la rɛy thɔr biɛli. I̱ wäkɛ kɛ dɛr a cin duŋ Köpɛ. Nuäärä ba wä jiɛ kä Köpɛ mɔ. Kiɛ bɛ wä ŋuɔr rɛy lɔkä mi di̱i̱t mi. Ɛn i̱ wä go̱o̱ri Nuäärä. Ɛn i̱ wä go̱o̱ri Nuäärä. Ɛn wä ni kɛ rɛy Nuääri. Mi tɛɛkɛ dɔ̱diɛn mi ca nyɔk lɛli bi wä ka dɔk bär ciëŋni mi mëë but ko̱r kui̱ mi pan. Kɛ wä ɛn tämɛ mɛ te kui̱ mi kuɛ ben tiɛw ca kɛ wä la thi̱n mäni dam thurɛ. Ɛn ci wä ni kɛn ko̱r. Whether dhɔr Buli, dhɔr ŋa, dhɔr lä ha̱a̱k, dhɔr Jikäny wä. Ɛn wä ni kɛn ko̱r kɛ Nuääri kɛ. Ɛn nɔmɔ go̱o̱r ɣöö ba lɛ la lɔcdan ɣöö kɔn wä ri kɔn ɛ ko̱r kɛ jɛŋ. Ɛn ni Nuäär ɛ kɛl. Yɛn gaat tiɛni. Amäni nɛy diaal ɛ di̱t ɛ dɔ̱ŋ la ri̱cni kä bä wä nhiam ti cia nɛmɛ cia liŋ concept ɛmɛ. Banɛ move forward. Banɛ dhɔr Nuäärä banɛ nyɔk no̱o̱ŋ kɛɛl. Mɛ näk dhɔr Nuäärä walɛ mɛ. Ɛ wee ca wen ɛmɛ a mi ca raan ɛ ŋa̱c ca cien tämɛ wi̱i̱ni ti kɔn cien rɛɛ riakä Jubɛ. Wan tämɛ ca raan ɛ the first thing la thieckɛ gat mi wat te ram mi ya nä thiɛŋ. Ɛ mi wat te ram mi ya nä mi nɛn kä ram mɔ ran ŋä. Ala wä te yi̱n ɛ nhial nɔ. Mi wi̱i̱ liŋ ɛ wä. Ɛ ram mi ca nä i̱ wä ram Gaa-jiök. Bi nɛy diaal ba lɔcdiɛn kueer piny. And then bi ji̱ käny diaal bi lɔcdiɛn di cuŋä. Gari bi wa ca ran ni. Ɛ ran Gaa-jiök kä kuɛ la ran thuɔɔk duël ŋä. Ɛ duɔ̱ɔ̱ri ca kɔn lɛ bi liŋ duɔ̱ɔ̱ri wa. I̱ wa ran ciɛ yɔl. Bi ji̱ käny diaal rɔɔdiɛn nyɔ kuɛ kueer piny. Na bɛ kuɛ bɛ wä duuni bɛ wä duuni kä ciɛ yɔl. Ɛ kä wa tëë ram ya ni kä ciɛ yɔl kä ran cieŋä. Bikɛ lɛ bikɛ ka̱ny nhial kɛn diaal. Amäni ɣöö ca wä ɛ ran cieŋ dup bi tha̱a̱ŋ na nyɔk biɛt. Nɔmɔ dee ran tëk. Ɛ dee ran tëk ɛnɔmɔ. Mi riɛ car ɛnɔ dee ran tëk. Kä ram mɔ kualɛ dee kɛ wee di kɛ ɛ Nuäär. Bi lɛ wä thi̱i̱ni wee ran thuɔɔk duël ŋa. Mi ca ni kui̱ buny bi nɛy diaal kä kɛm bi nɛy diaal jɛ nhial wala kä Gambɛlɛ. Wala mi ca ni kä Kinyɛ wala mi ca ni kä ŋädɛ. Ɛ i̱ wat te Nuäär mi ca ni kä Nuäär ŋa. Ɛ i̱ lua̱ kä lua̱ndiɛn. Bi lɔw diaal di jiec yɛn te ni nhial. I̱ wat te lua̱dan mi ca ni kä lua̱ndiɛn. Ɛ i̱ wat ran a köpɛ. Okay. Bi ji̱ Nyirɛl bi lɔcdiɛn wä piny. Bi ji̱ Wuror bi lɔcdiɛn wä piny. Bi ji̱ wa köpɛ lɛ wee kar kä ran wa ya ni kä i̱ wa randan ran ŋa. Ɛ i̱ wa ran ji̱ ma̱a̱c. Bi jɛ jɔt diaal bikɛ bi wee ɣɔɔ. Kä raan mi nan näk kɛ jɛ näk kɛ jɛ ɣöö Nuäär. Ɛn nɔmɔ dee ran tëk. Nɔmɔ la carɛ nɔ. Ɛ ɣän ji̱n walkä. Wa Nuäär mi ca nä. Cɛ lar pan Nuäär wa mi ca nä kä thɔɔy. Ni rɛy Gaa-jaak wanɔ ba tim ni Bentiu. Ɛ jɛn ɛ te unity Nuäärä thi̱n ɛnɔ. Wuni. Mi la wi̱i̱ kɔn ɛ i̱ dhɔn Nuäärä cɛ ku jiääk. I̱ dhɔn Nuäärä cɛ ku jiääk. Ɛ wee jɛ ram ɛ kärɔadɛ ɛn. Jɛ ram ɛ kärɔadɛ. Mëëdan mëë buɔ̱ɔ̱n na kɛ 2011. A wee South Sudan ba wec. La nɛnɛ na ji̱ nanɛ kɛ tin mi bo̱o̱r mi a lɛl inɛ. Ɛ i̱ ca wee ni mɛ jɛn Ŋundɛŋ ci Ŋundɛŋ la tet kɛl in a jiök ɛri. Ba la riɛn ni dee kɔn in la wä nɛ kɛl. Ɛn jiök yɛn tetdun bo̱o̱r mɛ. I̱ jɛn ɛ ci Ŋundɛŋ lar. Ci na jiök mi riɛ kɛ ciötdɛ. Mi riɛ kɛ ciötdɛ. Gua̱a̱ ci Ŋundɛŋ lar thi̱n ɔ i̱ tɛkɛ tin bo̱o̱r inɛ duŋ South Sudan i̱ ba mi riɛ ci kɛ ciötdɛ. Ti ram kɛl mi cie mi kɛ ciötdɛ. A ja̱ŋ na wuni nyin Ŋundɛŋ ti cuɔr yua lo̱o̱ni mi ci rɔ ka̱a̱p bia wee jɛn a yi Ŋundɛŋ lar. But Ŋundɛŋ in a jiök ben päl cia wä ni tetdä kɛl. Gaat Nɛɛr ɛn ben päl cia wä ni tetdä kɛl. Ɛŋa mi ciɛ kulɛ bi lar ɛ walɛ ɣöö tɛɛt kɛ Gaat Nɛɛr Ŋundɛŋ. Ja̱a̱ŋ kɛ Gaat Nɛɛr Ŋundɛŋ. Ji̱ kui̱ Jubɛ kɛ Gaat Nɛɛr Ŋundɛŋ. Murleni kɛ Gaat Nɛɛr ɛŋa lär yɛ mɔ. Mi riɛ kɛ ciötdɛ. Kɔn Nuäär mi ken kɔn ben kä tet kɛl a kanɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ci riɛkdan mɛ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Ci riɛkdan mɛ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Luɔ̱cnɛ kä ta̱a̱ ɛ wal. A ɣöö Nuäär mi ca nɛn ɛ Bentiu. Ba bɛ pa̱r. Ni kä Matar Gaaguaŋ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca ni kä Mathiaŋ ci mëë pa yɛn kä Mathiaŋ gua̱a̱m ɛ panɛ jɛ. Ba wä pa̱r. Ni kä Mayandit. Ni mɔ jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ wal. Jɛn ɛ kun Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ bum. Kuɔ̱ɔ̱di ni kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ci mɔ lät Ja̱a̱ŋ nyin kiɛn ɔ, ci mɔ lät Murle ni nyin kiɛn ɔ. Kä tɔ̱ li̱w rɛy yiëër in tämɛ kä Pangak. Kɛn tin dee pay li̱w cäŋ i̱ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kɛn tin dee pay li̱w panɛ jɛ wanɔ. Kä Mathiaŋ. Kɛ ɣöö tëë gaat Nuääri ti lar kɛ yɛ kä Jubɛ. I̱ kɔn go̱o̱r ni ɣöö ɣän. Go̱o̱r ni mäth latdä. Go̱o̱r ni ɣöö ba wee ɣän cualä ni cualä wazir cualä honorable. What the hell is this? Dee ku cɔl honorable. Ciɛ muɔɔri ti li̱w kɛ baaŋ. Honorable ji̱ ŋäc luɔtdɛ. Kɛ thoŋ li̱thni. A wee bar cɛ raan cɔl. Ji̱n. Ka wun wärä mɛ walɛ dee lɛl dieen duɔ̱ɔ̱r ga̱a̱c. Ci raan la push. A wee ɣän i̱ baŋ a cɔl i̱ honorable. Ci raan a push. Ji̱n ɛ liŋɛ gɔaa. Word honorable mɛ kä Liŋli̱th ciɛ duŋ lɔr ɛ baŋ. Ɛ mi la liŋ yɛ ba raan cɔl kä parliament i̱ the right honorable ŋa mɛnɛ. First thing first kuany kɛ ji̱ tet. Kuɔ bi tek ji̱ mɔ ɛ bi wei. Ca i̱ honor ɛ wei. Ɛ wee ji̱n bi na lät ikä. Ɛ jɛn ba i̱ kulɛ wä cɔl ɛ honorable. Ci wei guur cɛ i̱ kam cɛ i̱ honor. Kuɔ bɛ ji̱ kam ruic. Ala duŋ wei. Kɛ ta̱a̱ nanɛ kun a lɛ tut kɛ jɛ kɛ wee ca i̱ kam wei. Ruac na kɛ jɛ ba i̱ kulɛ cɔl honorable. Ɛn dee mi pac jiɛn ni nan yɛ pan yɛ wänä mi. Bɛ dee ni bɛ kɛ yuɔr piny bɛ wee ɣän ɛ jɛn ɣän honorable ŋa̱a̱n mi. Ŋa lar yɛ mɔ. Kuɛ mi lar kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi thil i̱ wee wä nuɔ̱ɔ̱rä yɛ confuse. Kɛnɛ wee kui̱ dääk thɔk nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ thok li̱ŋli̱ni. Nɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ cual ni honorable. Ram mi nääni nɛ kiɛn yɛ dhɔr cɛ ro̱l ciɛ nyɛl yɛ kɛɛliw cɛ ji̱ kɛ diaal yɛ kɛ juɔc dɔɔr. Ɛ tämɛ kan ni rɛ yiëër ni kä burɛ biey tha̱a̱ŋ kiɛn yi wä wee ci ni ro̱l buny ci tha̱a̱ŋ kiɛn wä ni kä köpɛ. Kuɛ la honorable ni di ramɛ. Kuɛ mi lar Galuk ɛ honorable ni di ramɛ. Ɛ kɛl. Te mi Riek Gai Kok jɛ nɔn bɛ no̱o̱ŋ ɛ Murleni. Jɛ nɔn mëë la juɔc yɛ wuni Majuk Aluak, Majuk Aluak. Riek i̱ ti bia liŋ ni kɛɛli. Jɛ nɔn Majuk Aluak te mi cop kä yuay. Min bi tuɔɔk te mi the next juɔk kä kiɛ whatever ci kɔn ɛ ŋäc. Ɛ nɛy tɔ dee kulɛ cɔl honorable i̱ dieen in gaar wec gua̱a̱. Ɛ kulɛ cɔl honorable i̱ kɛ leŋu. Duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi ci concept mi ci liŋ ɛ gɔaa ta̱a̱ lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bi dhil loc ni kɔn ni kä ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal. A ba ram mi cɔl rɔɔdɛ honorable ba dhil cɔl honorable kɛ mi lätdɛ kä na. Ciɛ ɣöö nɛnɛ cɛ rɔɔdɛ wä kak nhiam jäŋ cɛ rɔɔdɛ kɔn wä guŋ. Ci mi ku a jäl a guŋ guŋ kä Jubɛ kɛ wäär. Ɛ i̱ ba kuany, i̱ ba kuany, i̱ ba kuany, ba kuany ni ɣä. I̱ kɛ ɣöö Gaat nɔmɔ ciɛ tëë gaat. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Yɛn Lɔw. Rial a rɔɔdun ikä Murle ja dup. We don't know. A ɣöö bɛ ben dhɔrun kiɛ bɛ wäni. We don't know. A ɣöö ma. We don't know. A ɣöö gua̱ndiɛn bɛ yiëë piny ɔ. But what we know, a ɣöö Murle cakɛ war ɛ rɛ̈ kä Jubɛ. Ni da̱rɛ wä ti wa mi la kɛ gua̱a̱ kɛl, but a walɛ yiëë wä tɛth piny. Ɛnɔmɔ cä tekɛ information ni kä nɛy ti cop kɛ diɔ̱k mi kaŋ ni kä Jubɛ ɣɔ̱kɛ kɛ malic. Ku thil ram mi cikɛ thur. Kä I believe nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ mi ca ku ɣä la go̱o̱r ɣä bä kɔn confirm. Mi ca la rɔ nɛy diɔ̱k nɛy ŋuan, then bä cuɔ̱ŋ ɣä i̱ ɣä nɔmɔ te tharɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca la rɔ ɣä Murle cikɛ jiɛɛn ɛ puc. Wä run ya wä thor biɛli. Tin kɔn anaŋ kɛ kɛ wäl. But now cɛ bi jɔɔc ɣöö ci nɛɛrɛ wä bi confirm kɛn thiaani a wä thor biɛli ci gulɛ wäl. Thor biɛli ci naŋ kɛ Murleni. Cɛ ŋä jiö thor biɛli cikɛ wäl. Thor biɛli kɛ thor biɛli la wäl ŋuan. Tha̱a̱ŋkiɛn ram ŋäni kuankiɛn kɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ la̱th rɛydiɛn. Ɛn jɛɛn. Nɔmɔ jɛn lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy lɔkä ni ɛ rɔɔdun kɛ duŋ Murle mɔ. Kɛnɛ ɣöö yɛn cuɔ̱ŋni kɛɛl kɛnɛ kɔn kä Pangak. Cuɔ̱c nan tekɛ thi̱n. Raan ci guic ɣöö i̱ duŋ ji̱ Pangak kɛn kärɔɔdiɛn. Cuny ni Nuääri. Ku ɣöö ji̱ Pangak mi kuɔl ɛ jakä ɣöö bikɛ tekä condition ɛnan. Ɛ ɣöö ci tɛ̈t kɛnɛ ja̱ŋ ya̱r amat kɛ Nuääri kiɛn ɛ kɔn ya̱r akɔk. Jakä wä juɔc raar dhɔriɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ bi ruaacni kä bikɛ pek thi̱n ɛ walɛ. Bä rɔ rialikä tämɛ dɔ̱ŋ ciaŋ ni jɛ tɛth piny, bä wä lät. Ni ɣöö kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, Nuäärɛ kɛɛl, yɛn nɛy ti kɔn cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö Nuäärɛ kɛɛl, latdɛ ni latdun, yɛn coordinator diaal, mi ji̱ ram mi ken Nuäärɛ kɛɛl i̱ join, ta̱a̱ cakɔ lɛli jɛ, kä kuääran, ku la kuäär Nuäärɛ kɛɛl ni Nyaatut, a yiëë wec tɛkɛ coordinator. Mi mɔ duŋ Nuäärɛ kɛɛl. Kä country in ti kɔn ti Nuäär. Ɛn a wec mi te gat Nuäärɛ tɛ thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Mi keri ram ɔ keri ni ŋa̱c go̱rɛ mäth. Ɛn jɛn. Go̱rɛ mäth. Bi rɔɔdu connect kɛ jɛ. Ko banɛ wec Nuäärɛ banɛ luɔcdɛ wä ta̱a̱ ɛ wal. Banɛ wec, ɛ jɛn ɛ lan ɛnɔ. Cakɔ lar i̱ ɣöö Nuäär community in te thi̱n. I̱ tɛm mi dee woc. No, kuala confirm ni a ɣöö Nuäär a jɛn kɛl ɔ. Ca lan i̱ ɣöö te kɔn Nuäär da̱ŋ rɛw. Ciɛ Nuäär community nan tekɛ yɛ. A kuɛ tekɛ yɛ kä Egypt. A kuɛ tekɛ yɛ kä United States of America. A kuɛ tekɛ yɛ kä Canada. A kuɛ tekɛ yɛ gua̱a̱th ta̱y thi̱n ɔ. A jɛn Nuäär. Jɛn Nuäär kɛl ɔ. Kuala lan i̱ ɣöö Nuäär ɛmɔ a lapɛ kɛl. Na ci tekɛ kɛ Nuääri da̱ŋ rɛw. Thilɛ mi wocɛ. Kuɔni wändu mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl. Ci nɛ kɔn dee li̱w kɛ lia̱a̱ jiääk ɛmɛ. Ɛ jɛn la nɛy. Ci mɛ li̱w nɛ kɔn ɛ Pangak ɔ. Ɣän bia te mal. Bia but kɛ mal. Bia niɛn kɛ mal. Kä area in diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱y thi̱n. Ɣän kuɛ te mal.